Hambai joto media rokno. Tini norok joto nukkhana tini last finishing. Tini bike rally Kathalia ni simi chwng tabuk jaga Mohanbuk. Hajar hajar tini bike tei tini misil last je finishing last misil. O phai norok jotono moni message no je agami dino o Donpuro mane birat mane difference tei chwng o jaga o Donpuro chwng jiti tongo. Aboni bagwino chwng kha tongthokjak, oro birodhi rok suino wngnai, chini tei challenge khaina moton kono kwrwi, CPM to onek vote si manglak, borok rok vote diglak, karon chini BJP no vote rinai tini hajar hajar tini bike rally, hwnkhe nong bising timi ang message khai sudu, jora no naising tongo, 5 tarik vote wngnai, 8 tarik result wngnai, 8 tarik o chwng duita seat no chwng jiti tongo. Moni bagwi ekdom chwng Modi ji no duita seat upohar rino. Kebengni bodol no tamo kok kwchana muchung sir? Kebengni bodol no ang kok kwchana muchungo je tini Tipra Motha tongnai rok tei chini CPM ni takhuk tongnai rok norok jora tongo tei tini tei jora tongo 5 tarik, o 5 tarik ni swkang norok jotono phaibaidi chwng o Tripura no unnoti khaina bagwi chini borok rok no chini bises khe chini bukung bara rok masa ya manung ya twi kwrwi nok kwrwi huk kwrwi lama kwrwi wng tongmani borok no chwng sohojogita khaina bagwi norok no nango. Norok phaibaidi hinwi ang kha, norokno kwchajak. Sir, kebengni bodol Congress tei Tipra Motha tongo. Tipra Motha rokni to kuno candidate se kwrwi. Hwnkhe Congress bai CPM o jaga alliance khaijak. Congress bai CPM chini thani kuno phet paida. Jara Congress khainai, CPM khainai borok chwng bai no tongo hinwi borok jotono saklaijak. Chwng field o nangmani chwngno zero se. Aboni bagwino jara tabukbo tongnai rok. Tabuk phaidi chini logi, chwng bwskango chwng thansa khai chwng yak romlai, chwng bwskango chini Tripura no teibo unnoti khlainai. Hambai.